Yako melo'i matinro nabaca suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, sibawa ayat kursi, nasunnakangngi Nabitta yabbarrungeng okko pala lima. Nappa yassapung okko watakkalewe weddingngi sapu. Enaro yaseng mandi ayat, makkedai bicara ogina, isalipuri akorang watakkalewe. Ko pabbicara ogi. Tapi ko bahasa Indonesia makkedai mandi ayat. Bettuangenna, pada makkelalai dio, Pak, tu koto dio, ibolo watakkalewe, tapi pala limaemi, de to nia miccui. Makkeda kamase ke makkeda yabbarrungeng na miccui nappa nasusung ko watakkalena de. Makkedami mandi ayat bettuangenna yassapungngi. Iyanatu ko to pura millau doang, yassapungngi, tapi engka paddoangeng de nawedding, de nakkeda jero de nawedding, makkedami to panritae, masaro lebbi inarekko de ni yassapung. Kega narekko paddoangeng pattola abala. Iyatu Imanta Syafi'i, iyako doa tolak bala, de tu nangolokko alewe, laigilingi lima laiyolo. Iya, jadi dena makkolo makkoe, ibacai, Allahul ladzi la yadurru, igiling. Atau makkedaki, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Allahumma dafa'annal bala wal waba wal ghala wal fahsya." Jadi deni pangolokko alewe, pangolo yoloi. Makkeda iya ko abala, ajani balokko alewe. Pangolo yolo, ipadde istilahna. Aja toni assapuang, iyatu ampai ko to pura kunnu, deni assapuang lima okko rupai. Nah, makkiro, apalagi kalau kunut laknat. Wah, ayya, kayak ini yang kunut Palestina, kada, aja mubawa lokkui alemu iyaro abalae. Iyanaro nakkeda manolak, jadi laigilingi pala lima laiyolo. Jadi engka kamma tau taruntuk millau doang natakko napakasigilingengi limanna laiyolo takkeda engka sia ajaran baru. Dena ajaran baru, idi ni makurang paham. Gitu. Jadi, Pak, kadangkala tu tassiddi tau iyana de napada missengnge, maderri tappa napasala. Mestinna makkiro yakkutanai kada magi nakkoro supaya tattambai paddissengeng. Iya. Pak, itu agamae kan makkiro, Pak. Nah, itu doa sebelum tidur. Biasa engka kitta'na itu, doa qabl naum itu, biasa ubaca melo 2 jam. Nappa lettu. Makkedaka, iya ku iya yappaggureng okko jamaah, kira-kira ku de napake. Pak, ku 2 jam melo tamatinro ni baca. 2 jam pi nappa selesai. Iyako tette siddi na tello matinro, mena dapi subuh depa to matinro. Gitu. Dia makkeda, iyanaro ampai to panrita, nalami iyaro kaminang maponcoe. Istilahna, nalemmani, tapi kecuali kayak ulama-ulama khusus itu memang naamalkan. Jadi, iyamiro Fatihah akkeppa, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, Amanar Rasul, kemudian Subhanallah ke-33, Alhamdulillah ke-33, Allahu Akbar ke-33, kemudian Alhakumut Takasur keciceng, kemudian Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, la haula wala quwata illa billah kepitu, nappa la ilaha illallah ibaca ke-100, nappa sada'i tengngana lettu cappa'na, namu iyaro maraji toni. Tengenna, tapi masing-masing ada gunanya. Makkedai Nabitta nigi-nigi baca suratul Fatihah, akkeppa ko melo i matinro, napodangi ro Aisyah, pada tu ko massidekkai 1000 dirham. Ma, iyako kira-kira sekitar, lebbi la 4 juta, 40 juta, lebih, kurang lebih 40. 40 juta. Jadi, mako meki megai ka passidakkata, tabacani Fatihah. Iyanaro nabaca pada-pada maneng mota mabbaca. Engka baca keppa, engka, tapi engka tau panrita, natambai giji ro aga gesanna makkeda, iya Fatihah pammulangnge nabitta mukiringeng. Iya Fatihah kaduae sininna nabie nennia suroe sibawa malaeka'e. Iya Fatihah katellue sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan, mappammula iya tuwe gangka matewe. Nappa iya keeppae, kedua tau matommu, guru-gurummu sibawa alemu. Nah, iyanaro nagenna eppa. Jadi illau dongengngi, engkana makkoro, engka to nabaca bawami. Akeppa, engka to naparuntukkangngi makkeda iya Fatihah pammulangnge, uniakangngi untuk kiringengngi lokko ale malebbina Nabitta. Iyanatu nakkeda ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Iya kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin was sahabati wal malaikatil muqarrabin wat tabi'in wat tabi'it tabi'in. Kemudian yang ketiga, Allah ilal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nappa wa kulluhum masyayihina wa masyayikh masyayihina wa ala nafsi wa ruhi, kemudian wa auladi, kemudian napatamani wa ummi wa abi. Nappa baca Al-Fatihah. Makkiro, iya ko de tapalai. Makkeda makasi atu rejjing, sekkeda pekko sicarana, akkeda banni, upatatteppai appalanna Fatihah lokko sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Mateppai sibawa den, kesanna mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Selesai. Jadi, iya mi ko makkedaki, pabbaca banni Fatihah, tabacani. Makkiro. Tapi, iyaro kan mancaji paddongeng. Iyaro ko agamata, engka memang toje agaga nakhususkan. Ayat engka khusus, esso engka khusus, atanna Puang Allah Ta'ala engka khusus, malaikat nabi engka khusus. Jadi istilahnya dena pada-pada mana, namo mani pada nabi, namo mani pada malaikat, ina engka khusus, pada-pada mui malaikat, tapi iyaro malaikat engka istimewakan. Ayat e makkoto, pada-pada ayat, tapi engka istimewakan. Kegani ro ayat istimewa? Dua ayat paccappurenna Suratul Baqarah. Istimewa iyaro. Kenroi monro na istimewa. Makkedai Nabitta, nigi-nigi bacai akkaciceng ko wenniwi, de naganggui setang iyatu, de naganggui jing, gangka subuh. Jadi sitongenna iyaro ayat ru'ya iyaro. Namo de natala parru'ya. Nengka najero haddese'na. Tidak akan diganggu, bahkan santet, santet. Bettuanna aga sehere. Ko engka tau tuli melo makkiring-kiring ilmu hitam, apa jittomi tu napake, de nalette lasai ko tennia jing. Iyanatu nakkeda ko haddese, de tu gaga lasa silele, istilahnya de tu gaga penyakit menular. Ko kui haddese, tabukka ni gare haddese na Nabitta. Engka asera haddese uruntu, pa engka kitta okko bola pura welli ensiklopedi hadis Nabi. Lebbi 600.000 haddese na Nabitta. Lau bukka-bukka iyaro asera haddese uruntu bicarai, pallebbangi makkeda, ina degaga iyatu lasa lette, ko alena melo lette, agami pe palettei, jingnge mi palettei. Jadi jingnge, iyaro jingnge, iyanaro bawe lasae, iyaro sahabae pada-pada miro akkalattai di biasa, Pak, makkeda sahabae napodanna Nabitta, mape ko to pole siruntu sibawa tauwe na to malasa. Istilahna loki okoro, sideppeki, natakko macaweki, magi naletteki tokki, pada covid e biasa to. Magi ye nako to sigessa, nalette, berarti engka metto lette, makkeda Nabitta de, jimmi palettei. Nappa makkeda Nabitta, napodangngi sahabae, apa depa namateppa manaro, panasa ai makna nayalami je. Makkeda Nabitta, iyako makkedako pe lasa lette-lette, lette pinappangka iyaro tau pammulangnge nakenna niga napaletteki. Iyaro napau Nabitta. Makkeda iyaro tau pammulang malasae niga napaletteki ko makkedako lette pinangka. Jadi makkiro, iyanaro, iyanatu ampai narekko engka tau malasa, doa yang dibaca kita untuk terhindar dari penyakit itu adalah doa tolak jin. Jadi aja tamaselang. Makkeda lettekai na setani palettei, tapakanjaki bawanni paddoangetta benteng untuk kita supaya de nalettekiki. Kan makkomiro. Iyanaro paddoangeng ibaca, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kemudian engka to ayat kursi. Iganna mo aya okko Korangnge, magi anu iya ayat kursi e, mega ladde gunana. Makkeda Nabitta, niga baca ko pura massempajang parellu, hadis iya. Siapa yang membaca sesudah sholat fardu satu kali, iya tu tauwe pallawangi sibawa suruga, tania neraka, pallawangi sibawa suruga, amateangemmi. Aga maknanya ro makkeda pallawangi sibawa suruga amateangeng? Bettuangenna, iya ko mubaca mui ayat kursi ko pura ko massempajang parellu, natakko mate ko sebelum tama assara'e, okko ko suruga monro. Apa makkeda iya pallawangi ko sibawa suruga, amateangemmi. Iyanatu nonro nabaca imangnge. Iyanatu ko pura mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pak, makkeda gurutta Profesor Doktor Quraisy, engka to wita penjelasanna gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta, naru okkui engka ko kitta e narampe tau panrita, iya engka kaji wi haddesa e, ulama pahaddesa e makkeda, iya ko sempajang biasa, salain sempajang to mate, de nitariwa barakatu. Jadi, iya ko sempajang biasa, makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullah." De nitambai wabarakatuh. Tapi iya ko sempajang to mate, iyanaro natambai bi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pura nateliti tau panrita makkeda, kega wettu nabaca Nabitta, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," lettu cappa'na, makkedai sahabat, iya narekko massempajang to mate. Tapi iya ko massempajang biasai, makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullah." Iyo ko wita ko Muhammadiyah nala duai. Lao atauwe garo makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah," nappa lao abioe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nala duai. Iyo ko idi meni bawang, biasa engka patterru manengngi, engka to de lalai, gitu. Jadi, Pak, iya tu bere sellengnge ko sempajang to mate, notui limae, massamangi to mabbere sellenna ilukainna limae. Maddaka. Walaupun itu dianggap merupakan sunnahnya. Iya. Kemudian, iyaro onna ayat kursi ro, nappa makkeda Nabitta, awalna iya gagaewe, iyaro Abu Hurairah yalengngi tugas okko Nabitta, jagaiwi karoma sekke'na sahabat e. Jadi, istilahnya pada lo ini di Mangkok kada Basnas, yalengngi tugas jagaiwi iyaro karoma sekke'e. Makkeda iko jagaiwi okko bolana gudanna. Natakko herangngi, makkeda magi nengka je ko wenni iya gagae napuro pakanjaki. Alhamdulillah. Puro pakanjaki atoro-atoro'na magi ko ele'i na magaru-garu. Nang tallaca'mo gudangnge, magiro nengka magaru-garu. Iya ko tamasi ina samanna engka tau pura malai, natallaca gudanna. Ai, makkedai Abu Hurairah, meloka jagaiwi, nulle engka tau je minnaui. Pa idi apa je suro jagaiwi, monro siseng ko napodangnge, kada patamaka ko ri laleng, ko ka ri laleng mi monro laca pole saliwengngi. Tamani ko ri laleng gudanna, sisenna tengnga benni, engka tonga tau lao malai iyaro gagae naparikompe, napariattarongi, nasedding abota pada tikkeng. Natikkengngi nasa iya napale minnaui sakke'e. Natikkengngi makkeda iya nape minnaui sakke'e. We napodang maniha nasa we addampengi ka Abu Hurairah. Engka kasi anakku sibawa baineku maliwaseng ladde ro degaga nanre we. Iyami wedding wale, makkedani Abu Hurairah, alani pale. Ko anakmu maliwaseng, wajib, tongenna iko memang nati panre, ko iko na dega muanre, alani. Nalani, moto sisenna matinro Abu Hurairah, moto i subuh. Lai masigi e, nappa ko masigi e, nakkeda Nabitta, aga naseng tamummu Abu Hurairah? Tasselengngi Abu Hurairah, manessani Nabitta ro. Na depa nakau podangngi, makkeda Nabitta, aga naseng tamummu naseng. Mani gare ya Rasulullah, engka bainena siba anakna kasi maliwaseng yampai naleng. Makke Nabitta mabbelle itu. Jadi, padahal kada mabbelle ya tu. Tapi engka mopi tu ko baje, akkeda bure raya to anang, kalau tikkangi mana kata mako apa bellena. Isenna wandi pemanna, engka tongangi na tikkang. Nasa, de, de ulappasakko. I, mubelle mappale wenni riolo, nasa de kasi, iyaro wenni riolo mabbelle ka, iya memanre, iya makkokko engka tamu ku bolae. Nide kau panrengi, kekasi tamukku, makkeda burera. Siana nengka, nasangunna wenni nengka dikasi gaga kau panrengi. Iya mo manre tu wenni riolo makkeda, alani pale, nalani. Isanna lo si massempajang subuh burera, makkeda si Nabitta, aga naseng tamummu burera, makkeda burera, we engka gare tamunna ya Rasulullah, iyanaro napada naseng, mabbelle itu. Kada burera wenjo, na tau tu nakalasiakku. Nasedde, iya mopa nangka mopi matu kuwanni lau tikka tonganni, makke Nabitta engka mo itu tajenni. Sisenna malam kati engka tonganni, natikkeng. Nassiorenni, makkedani Abu Hurairah, de no lappasakko. Meka bawa ko lokko Nabitta, nassioreng. Na depa nasubu jadi tuli maddojani Abu Hurairah, koro tajeng apa mitoi ko leppa i nasedde, to siaka perrengeng. Meka bawa ko lokko Nabitta, metta-metta macawe ni subu, nakebbi Abu Hurairah, nateddui. Sa Abu Hurairah, "Weh, toto'no, Pak, matinro tudang." Moto Abu Hurairah napodangi naseng, "Aja namubawa ka lokko Nabi Muhammad, nawa-nawai gare. Pekko carana nattama ka okko onroangnge natalla ca pole saliweng." Nappai sadar Abu Hurairah naseng, "Iya di, pekko caramu tama na itallaca tu pole saliweng? Kega mola?" Makkedai iya nak tamunna Abu Hurairah naseng, "Melo go Pak Guru, tapi mappasiseleki. Lau Pak Guru ko lappessengnga." Lappessengnga naseng, tapi lau Pak Guru ko. Makkeda kega ola tama. Makkeda Abu Hurairah, "De, meka bawa ko lokko Nabitta." Naseng, "De, aja namubawa ka, tapi upodakko makkeda aga wedding nassabari na de utamokko, pekko carana." Makkeda Abu Hurairah, "Iya Pak Guru na pale." Naseng, "Iyaro iya, tamaka lokkoe, laloka ko pintue, wedding to ka lalo ko jendela." Makkeda Abu Hurairah, "Na degaga goro'na?" Naseng, "Iyanaro. Tapi melo ko Pak Guru ko, tapi lappessengnga. Iya ko mubaca ayat kursi, mututu i jendelamu siba pintummu, de utama. De ulle tamaiwi tu. Iya mimpai tamaka, Pak, mututu bangi pintummu. Mututu bammi, mulaca bammi pintu, namo mulaca tama toka, tapi iya ko mubaca ayat kursi, namo de mulaca i, de to utama." Makkeda Abu Hurairah, "Oh, makkiro pale?" Naseng, "Iya." Nah, tapi naseng lappessengnga, nalappesseng. Naseng engkana tawaku, sisenna lo si sempajang subuh, makkeda Nabitta, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Naseng, "We, melo ka bawangi ya Rasulullah, purani lau tikka, tapi wae, engka sia napasiselerengnga." Makkeda Nabitta, "Aga naseng?" Napagguru ka makkeda aga, napagguru ka kada baca ayat kursi supaya de utama i laleng. Makkedai Nabitta, "Riolo pa na riolo tu napabbelleang, Nabi Musa mopa nabelle, tapi nappanna tu mabbicara tongeng." Makkedai Abu Hurairah, "Niga iyaro?" Makkedai Nabitta, "Iyana tiasa ibellisi." Makkedai Abu Hurairah, "Cedde." Oh, ternyata jadi itu ya anunya. Jadi iya ko engka gaga itutu naceaki ko nani jing, ibaca ayat kursi. Iyana tu nakkeda ko to melo matinro, ibaca ayat kursi nappa yasseppo supaya de natamaiki jing. Nah, iyanaro. Jadi makalada tega gunana, maponco tonga moha, apa iya tu ayat kursi. Ina Puang Allah Ta'ala memang tona jello, leleanne tiro ayat e. Pada kulu Allahu, Puang Allah Ta'ala mana tu? Tegere, Allahu la ilaha illa huwal hayyul al qayyum. Puang Allah Ta'ala mana tu? La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Puang Allah Ta'ala mana? Jadi, iya tu ayat e, sesa engka tu tau mina jello, engka lokko Nabi, tapi iya ayat kursi Puang memang tona jello mana? Allahu, Puang Allah Ta'ala memang. La ilaha illa, alena to, huwa, alena to, al hayyu, alena to, al qayyum, alena to. Jadi, de, jadi lebbi 10 ko tu lapalang ko tu lalenna ayat kursi, lebbi lakko mana meti Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nengka tau baca iya to gage, Napake massubbu agaga, napake untuk pake salama, tapi okko mi pa hikmah napake. Iya tona tu engka baca iya tu moki iya tu nalai sima. Iya nabacai Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, iyaro mimmi napakanjaki libunna de kasebbo'na. Naoki, nappa naleppi, malai sima iya ku ya ajana. Tabaca bawang. Pak iya ku isima igattu sia tu. Tama WC mancaji masalah, Pak. Napalaba Imam Malik, tapi makkeda Imam Malik, hati-hati ko sima. Salah paham kamu. Jadi itu ko akidah, itu bahaya. Nasaba engka tau makkeda iya simae, mega je makkokko apa. Cuma iyaro akidah parellu ipallempu, apa iya ko bangsanana tau de na makanja pahanna pakei, nasenni iyaro passalamai. Nasenni iyaro passalama. Pada ciccingnge to, oh, maka hatu ega ciccinna tau rioloe naseng. Iya na makanja napake ko padangkang. Cicciro. Engka paramatana naseng iya ko paramatakko, makanja ipake dangkang. Iya ko pajaba, makanja napake iye. Iya ko aga senna, to mangurusu-ngurusu makanja napake iye. Makkedaka ro ya biasa iya maneng na tau musyrik maneng na iya makkoe. Nayakini maneng makkedaka, metta mana magguru, magguru, uite ka, pekko je carana tau panrita rioloe nengka je palaba ipake sima, palaba pake anu barakka. Lau kaji, lau kaji, nakkeda, oh, tennia je pe iyaro masalah, idi masalah paham. Tennia ro masalah, idi masalah paham. Makkuiye. Makkeda iyako engka aga-aga papole guna, wedding tolla sukkara ri lainna Puang Allah Ta'ala, iyanatu yaseng mappaddua. Jadi iyako yangga'i makkeda iya ciccikku passalama'ka, salah ladde'ni tu. Iya. Tapi iyanaro to panritae makkedani, Puang Allah Ta'ala sininna napancaji engka maneng gunana. Termasuk ciccing paramatae engka gunana. Tapi tania ciccingnge makkeguna, Puang Allah Ta'ala mi patamangngi akkegunang. Padai apie, ipake mannasu, nasaba pallana nassabari nakkeguna. Tapi aja tasompai apie makkeda apie mi nasui nanre. Itu kiro. Itu kare, itu tatan maneng kare. Pabbura. Iyako mapeddi ulu ki tanre Panadol, napajaki mapeddi ulu, makkeda, "We, pabbura, pasaui peddi ulukku." Salah-salani tu. Degere. Tapi kaya nyerui di masaworo ipau to. Alhamdulillah, pura mana manre Panadol, napaja mapeddi ulukku. Itu mappaddua tu, iya tu. Jadi, iyaro pabbura engka gunana, tapi iya pasaui lasai Puang Allah Ta'ala, empa itu makkeda pabbura, tennia iya mabbura. Iyanatu ampai dottoro e tunoki engka anunna Haji Rusdi, rupa tu mambacawe. Maega tu taro noki, aga noki dottoro ko elona bolana. De tu nakkeda menyembuhkan penyakit jantung, menyembuhkan kolesterol, de, makkedani mengobati. Engka ga spanduk taroki makkeda menyembuhkan penyakit kanker? Degaga, makkedani mengobati. Sebab bicara gini lo, naburai lasa kanker e, de nakkeda napasau. Iyatu ampai pabbulu pabbura ko pasa e tu pakeni, oh, namaka tu galasa naburai, demi napasaui. Jadi, lasa, engka sito makkutana pabbura ga iya, nasa pabbura asam urat, pabbura ata, pabbura peddi wetta, pokokna napau maneng. Ka makkedani pabbura. Iya ko muanre na de nasau sabara, ko kan naburai memang mi. Jadi itu dokter, de itu nakkeda menyembuhkan, makkedani mengobati. Naburai apa iya pasaui Puang Allah Ta'ala. Jaji lao kamaki ama dottoro, nalani dottoro e dita 10 juta, Pak. Naburai kita kada, nalabangi diku, na de nasau lasakku. Na makkeda memang mi dottoro e mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Napurani nauburai sabarani, ko de nasau, apa iya mappasau lasae Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro dottoro tugasna mabburani, de nappasau lasa. Ya, Pak, iya kene dottoro e pasaui lasae, Pak, de nagaga, iya ko dokter ahli kanker tollo tappa paja. Tapi namake ke dokter ahli kanker, alena nakenna kanker. Itu. Jadi, makkuami tu anunna. Jadi, ko agama itu tapahang. Pada de tu gaga mappamulai okko Rappang lettu Juppandang tasappani gare makkada maneng itu mangobati, de gaga makkada menyembuhkan. Apa nengka dottoro nakkada menyembuhkan, naliwani Puang Allah Ta'ala tu. Itu gare. Jadi iya ko to mabbura, maruqyah pada mengka tau tu naruqyah. Makkada maji anu, makenna lasa, lai ruqyah. Na de namai paja tu engka buro nakenna lasa, ka de memang to Puang Allah Ta'ala mi pasaui. Makkiro. Puang Allah Ta'ala mi pasaui. Jadi usahata iyaro, tania iyaro, engka mana gunana to? Termasuk iya tu Pak Musli to, iya tu pake batu mahni, pake nama koko to, iyaro nabalui Cina itu. Engka tu lai paddakke okko lima mabolong, engka tu ya golong-kolong. Makkeda makanja untuk terapi kesehatan. Sehat tauwe. Mappaddua tu iya tu. To melo mala dasar, iyanaro makkeda, sininna sewwa-sewwae napancajie Puang Allah Ta'ala, engka maneng gunana. Iyapi gunana iyaro polokkui Puang Allah Ta'ala. Aja na iyaro mumuliaka bendana, tapi Puang Allah Ta'ala. Makkiro iyanaro riaseng akidah. Jadi iyanatu nengka tau pake sima, engka tau pake cici, makkeda makanja paramata makkohe. Tania paramatana makanja, okkomiro nataro keistimewaangnge Puang Allah Ta'ala. Padonna apie, iyokkomiro apie nataro pellae, pellaemi nataro ko apie, yakene nalaggai pellana, namo tanasu nanreta sitengnga ula de to namanasu. Ko pellanami nalegga, iyanatu ampe Nabi Ibrahim, ina 40 iha essona, 40 wenninna laitunu ki lalenna apie, de namarigaga, nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala pellana apie, engkamui apinna, tapi pellana nalegga. Iyanatu nako keyakinan napake te makkeda, namo maga pellana matanna soi ko naleggai Puang Allah Ta'ala pellana lokko iya, de namapella iya urasakan. Makkiro. Jadi, iya maneng itu napake, na makkeda, iyanatu naggurui to matoa riolo makkeda, pakanjaki paddoangemmu nasaba iyatu sipa'mi. Iyanatu nengka niga je asenna ro, Rabiah ga Al-Adawiyah ro asenna makkeda, namokko ka ilalenna neraka nataro Puang Allah Ta'ala ko namasei mokka de namarigaga. Apa de nanre ko api neraka ko namasei ko Puangnge. Itu, yo ko atu idi makkeda katopa tau sala-sala batena magi nengka ko neraka mello. Itu ko kira bettuanna de gaga wedding makkasola papole guna tolla sukkara sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng mi matoro. Iyanaro, iyanatu napake gurutta Kali Sidenreng, menurut ceritanna gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Biasa curitangko gurutta Kali Sidenreng almarhum, almaghfurlah, sibawai Pak Kahar, makkeda, "Namo sipulung maneng sininna tau linoe melo solangika, narekko de napakkoelori Puang Allah Ta'ala, de umarigaga." Laitembai gurutta de nakennai piluru. Ipalessei piluru. Iya bammiro keyakinanna de to ga bacana. De ga nabaca, makkeda bammi nattoka bammi ati makkeda, "Namo sipulung maneng tauwe melo solangika, ko de napakkelori Puang Allah Ta'ala, de umarigaga." Makko to ga? Kita niaro baca-baca, yo po idi ko to melo mammusu, puah, kamana nia bacai, kani ulau bassie nala kaman. Ini jadi wakiro. To si Pak Kahar, aga napau. Makkeda iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala makkibbuai. Iyaro sanjatae rupa taumi makkibbuai, de namungkin yase akkibbuana rupa tauwe na kibbuana Puang Allah Ta'ala. De namungkin iyaro sanjatae wedding solangika na taumi makkibbuai sanjatae, yope watakkaleku Puang Allah Ta'ala. Oi, iya ko iya tu itappa makanja, tapi aja mo tabetta makkeda. Melo tesi, matteru to, Pak, keyakinangnge sisala. Gitu, kira. Tapi ko ciani temmakko weddinni, iyanatu ampai to matoa riolo ko engka gaga nanre nakkeda, lasai alai pabbura. Nah, iyanaro engka bicara makkoro. Yopi di makkeda kenro lo yala pabbura, iyanna yanre matana allongnge. Manre sapi, manre ulu bembe, kadai kolesterol na iya takanan na iya. Aga tau de pananre na malasa memang lah. Iya, jadi, iyana keyakinan napake tahe. Jadi, ulama-ulama kita itu dari dulu pake makkoro. Tapi, ya ko ya, aja nah, ibaca ya lapak dong. Iyanaro na makkeda, okki laleng agama engka khususia, malaika engka ipile, malaikat Jibril. Pada itu wettu-wettu, Pak. Pada itu wettu-wettu. Iya, je sitongenna, namo de acara masubu, ah. Aja tasalai masigi e ko de napita tanae. Namo de cara massubu, onroki massikkiri-sikkiri. Nopi manu e nappaki massu. Apa iya tu manu e macca ladde, de nakolo-kolo, macca tu manu e. De noni ko de nano malaeka e. De noni tu manu e ko de nano malaeka e. Manu lai ya, tania manu birang. Manu birang tuli makkoto, mattello. Manu lai. Jaji de nano, de noni tu, kega wettu noni manu e. Tette 11 liwa. Atau setengahna 1. Moni tu, moni silele. Tania tu mappacekengnge. Tania normal e, te. Moni tu magi nano, nasaba menurut Nabitta haddesa na makkeda, iya tu ko moni manu laiye illau dokko, apa mita tu malaeka. Nataliti di okko Amerika, pa ero Amerika magala memang tomi maneng missengngi rupa-rupanna gaga. Nataliti makkeda magi ya manu ewe. Maga matanna manu e, ternyata iyaro matanna manu e, lensana matanna manu e, naita anu maputewe. Ya ku idi tauwe tidak bisa. Naita anu maputewe. Oh, iyanaro nakkeda. Naiya malaeka e cahaya putih. Naita memang to malaeka e. Jadi iya ko moni manu e, illau dongi naseng Nabitta. Apa okku itu itarima paddoangengnge. Kega wettu noni manu e? Iya ko seperdua malam, iyana tumpai moto te massempajang tahajud, pa engka malaeka ko tu no khusus. Yang kedua melo subuh. Moni to to. Tette 4 itu moni ni, sitengana 4 moni. Apa malaika penjaga malam, penjaga siang. Apa iya makkoko itu ampai mammalada tinro na teko subui. Gitu. Mammalada tinro na teko subuh mage nasaba dua kelompok malaika ko tu siruntu. Engkai malaika penjaga malam e, engka tu malaika penjaga siang e, pada petugasna Pertamina. Iyaro jaga wenni siba jaga essoi siruntu iko elei. Sebelum rewa iyaro pajaga wennie, engka memang ni pajaga essoe. Makko mati malaekae. Jadi de tu nengka nalobbang lino. Ina tuli nonroha malaeka. Iyaro jagae ko wenniwi, no iko rewengngi. Iyaro jagae ko essoi, iya sebelum subuh nano, siruntu ni ko subuh. Iyanatu ampe makkeda iyaro sempajang subuh nasaksikan malaeka. Nasaksikan malaeka, nasaba dua kelompok malaeka. Iyanatu ampai makanja to massidakka ko subui, apa dua kelompok malaeka melo dongeng. Aja mona mega, Pak, namo 2000 mi. Mo 2000 mi. Apa nelo dongeng malaeka, ternyata je tu eganna imonri pi namaega. Tapi iya tu idi to kasesi, assidakka ki, eko iya, aja takkeda sogi, Pak, assidakka de tu le kale passidakkana to kasesi. Pak, iya ko engka tau kasi-asi 10.000 dina nassumbangeng 5.000 na 50 tu persesseng waramparana nassumbangeng to. Ini gare. Misalna engka tau okko 100 juta dina ko bangnge. Engka to tau kasi-asi 10 mi sebbu dina perikanto de gaga dina ko bangnge. Nala iyaro dina 10.000, 5.000 nassumbangeng okko masigi e. Berarti 50% waramparana nassumbangeng. 50% dina. Iyaro tau sogi onna engkai dina 100 juta ko bank, na 54 juta massumbangeng, nappa wedding pada padu sumbangeng tau kasi-asi. Jaji mo cigo iko tau sogi makkeda bae kasumbangekku cedde mopa iya tu. De mulle kale tau kasi-asi. Iyanatu nakkeda Nabitta, assumbang memang no ri wettu macipimu. Nasaba maga de na mulle kale ko sogi no. Apa iko tau kasi-asi na 10 mi sebbu dina na saya la bawa. Iya tomi tu. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina nakkeda la mana bawa ni bakka songkona. Bali ko de mapeddi isi. Apa makkeda we si dia tu miliar. Tapi de iya ko nilai, makanya tu sakka e mapparsenni. De nakkeda Nabitta, 200 sebbu de, makkedani 2,5%. 100 juta dita sakka'na 2,5% mi. 1 miliar dita sakka'na 2,5% tomi. Iyanatu ampe tau kasi-asi ko 10 sebbu dina. Iyako nabberengngi 5.000 berarti 50% nabbereng. Iyako engka tau sogi na melo to mabberengngi 50% na 100 juta dina, abberengngi 50 juta. Mapeddi isini. Makkiro. Jadi pe makkadaka, salama kasi-asiki, assumba memenni. Aja tatajani aleta sogi, Pak, de nantulle kali sumbangatta ko sogiki. Iyanatu ampai, Pak, makanja tu ko to kasi-asi. Illau doanni to kasi-asi battaru. Mega gangka. Itu. Dina tu nangka tau panrita makkada gabungkan kami ke dalam golongan orang-orang yang sedikit, golongan orang-orang yang miskin. Magai nasaba mega nilaina passidakkana tau kasi-asi ini tau sogi. De to gaga kapang tau sogi hukum sigi. Tersinggung, tersinggung kamai. Pak itu ko tau sogi melo memang tu itu singgung-singgung cedde ko mani. Oh iya, jadi makkedaki 5000 mi nassumbangeng iyanu, iya 100.000 lau kala, de takala, ikalai. Apa 50% apalagi ko kata 10 mi sebbu di nasa abbere banni tu jabat. 10 mi tu sebbu, na 100 tu persen dina. Na bere idi tau sogi ko 100 juta di talo mana ni tala iyaro 100 juta tabala tame masigi na pawa di pada-pada di, pada-pada di, de patakalai he. Jadi iya tu apa makkada aja tamaciga idi tau sogi makkada mega mabbere iya ko takali sibawa eganna waramparatta dena siaga tu. Jadi salama miskingi, ta asidakkaki. Tapi mega to tu tau kasi-asi maka cigau. Nasa Nabitta tau kasi-asi maborro na caccalada Puang Allah Ta'ala. Pak 10 tu tau dene ita ko Puang Allah Ta'ala ko sinumon riya bokori. Kega, tau malolo na makuttu. Tau matoa na malampe nawa-nawa. Nah, iya, mega to tu, tau matoa malampe nawa-nawa. Matoani na tuli magani ro kasi darakku mana owe, urusu'ni atutungammu. De namopa namolo ko dara de to mua dara. De tuli iya mopa tu magani anukku, magani anukku. Iya tu ngolong amatengi mo namanawai he. Antu limanna manawa, tiasa tomatoa malampe nawa-nawa, namo appona nanu manetto, magani ro appoku, aga naro nanre, kenro niro lattu, ke, manakka tu liaro nawa-nawa, alemuna, nacecce Puang Allah Ta'ala tau makkeo, tuli malampe nawa-nawa. Kemudian, makkunrai na makurasiri. Iya, nacecca to Puang Allah Ta'ala. Iya mana napattitto iye. Iya, tuli kello-kello e pada ulla e. Iya mana naro. Nacecca mana Puang iye. Tau panrita namango. Ulama namango. Melo mana ngurusi agaga. Engka sianu, alena sittama, engka cedde-cedde, engka si alena tama, engka si agaga pole, alena si murusu. Pokokna, nakatenni maneng. Oh, iya bahaya. Sininna organisasi alena maneng makatenni. Sininna jamang-jamang alena maneng murusu. Ina moja ro pangurusu masigi. Alena to bendahara, alena to sekretaris, alena to ketua, alena to pembangunan, alena to kepala tukang, alena maneng. Engka metto tau makkuatu, Pak. Engka metto tu pangurusu masigi maddupa-dupa. Engka goncing Inggris. Goncing Inggris, panitia goncing Inggris, kega yaseng, alena mappajala dinamo, alena mappel, alena mappatuo lampu, alena mappajala AC, alena to bang, alena to kama, alena to ngancaji bang. Goncing Inggris ya tu. Dega nalengi teh, alena mana mengurusui. Pengadaan barang alena to lo toko. Pelaporan alena to, goncing Inggris ya tu, Pak. Goncing Inggris ya tu, lagi ukur mani rajanna bau ya le puta ko Makkai. Kemudian engka to tu panitia goncing, goncing pas. Ciddi ni serajama, mappatuo lampu bawang, iyana lo mappatuo radio, tappa masola radio. Iyana lo mastelanni, tappa sala-sala, tappa story. Jadi ciddi bajamanna, mappatuo lampu mi bawang, si pada paddeang, selesai. Engka to panitia makko tu, engka to tu panitia goncing pokka. Ega yaseng, isuro mappatuo lampu nasai tau kada kontak. Suro mappatuo radio nasai isseng masola gitu matu. Ega aga, tapi tama panitia. Engka to tu panitia, kedua mi yang kasih tahu, iya mi ko pembentukan panitia, te siba pembubaran. Gitu. Padu-padu patu. Jadi itu tau lino e, Pak. Aja mo ko to mala pengurus patama maneng miare. Ketukung ketu dan maroroa. Jadi, tetap makkotiha. Engka to tu tau ko tu tuli sia protes-protesna. Tapi de to je na protes maga, ma de pina pemannana-nana. Pura pi rapa te nasu na tuli make kebicaranna. Padahal wettunna rapa te de mette. Engka to tau makkuatu, mapeddi isi to taro. Nasaba magi nakkoro makalellai rita, magi nakko, engka to kutu cia perubahan. Ko engka gaga ni bangun asai pakko bangun itu juga gunana itu. Itu makanya jadi memang dalam kehidupan ini maddupa-dupang. Jadi itu apa ya makkadaka, iya tu tau ma engka tu tau kasi nangga biasa mi ko engka masalah, engka tu tau stres ko engka masalah. Apalagi tu masigi makko yurusu ai maka tu apa anu ni. Jadi panitia masigi sabaraki. Ko engka tau manenna, manenna ammakko bawani, tangkalingi makkeda, "Oh, makko asiro pangelorenna." Apa iya ko pangelorenna jamae melo yaccuri maneng. Warna pelangi masigi ta. Pak, ko to me macce masigi ke makkeda pacce putih, atau makkeda cek kudara, atau makkeda cek ridi. Apa pada leng, itu, iya masigi, na, iya kenro-kenro, itu ampai de nakkeda kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. De nakkeda kepala tu, Pak, iko makkeda kepala, polokkui ulunna, alena tentukangi maccobammi tauwe. Iya ko makkedai ketua, iyanatu sipulungngi jo rapa, assele rapa e pepigau. Ite gere, makkeda tu te kepala desa, de nakkeda ketua desa, apa pak desa tentukangi. Makkeda tu te kepala tukang, de nakkeda ketua tukang. Kepala tukang tu apa punggawana pudangnge anak gurunna kada pakkui he. Jadi, iyo, maka apa te ketua pembangunan mancaji kepala, dega pokokna rapa tena saja bawanna. Iya pa pattentui. Tania iya tu de, de passu tau waktu itu. Itu kan, oke. Jadi, Pak, masjid itu adalah milik kita bersama. Tapi luar biasa, Pak, masjid kita ini kita bersyukur. Tau-tau seddi berubah. Gitu. Itu, Pak, makkometiwi tu masigi, Pak, iya ko de na berubah, panitia le romba. Nangka masigi tuli monro wi makkuaro. Iya, de na berubah, panitia le romba, apa de metto na paja tama dalle na masigi. Iya. Luar biasa masigi ta, tajagai, Pak, berejana mak namanya, apalagi pinggir jalan begini ya. Makanja, de ni tari palla. Pak, itu ya masigi ri laleng opo kada aja namu tari palla supaya ko leppang ite manyameng maparkir oto. De na leppa makkalu-makkalu, yo poko dega palla na makanja ni ko makkiro. Pak, magi je palla, de to je nalawa, wita te, tau mi nalawa palla e. Ya ko panga de na nalawa ko palla mi. De na, itu. Ya nantu ampe ko BTN, puah, itu bola BTN palla nangka 3 meter la yase nappe taria pukaca na de to je nangka mesti runtu bali bolamu. Gitu. Tapi de, basanna mo paje BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola tedde nasisseng. Mate pi bali bolana nasala mate yanu pada 50 malasa. Itu ko BTN tetanai ni gare makkeda niga bola ro nakkeda wissengi. Iya poko makkeda engka tau sappa saja lalo nasenna tapau nomoro na banna bola nappa naruntu. Iya, jadi majati itu monro ko BTN, Pak. Nasissa-sissa tau e. Itu. Jadi, de ka silaturahmi mana, Pak, magi aje nangka. Sini na kita BTN utamai makko mana. Palla maka tanre. Ilawa topa palasti yolona. Mitau ladda mana aku jitai. Itu, tapi de to gak koko anu, de to gak korapang e. Ada tasalo. Kemudian, makkadaka onna engka istimewa-istimewa, Pak. Termasuk ronna makkada aja tasalai masigi ko dena masiang. Ini tette rua e. Hah? Dewa jang. Oh, baru setengah 6. De, iya ni rojang, yolo ku kita bede tette rua aja. Iya. Makkuani ro kapa masigi empai mega janna di. Pa engka Kristen, pendeta lao runtu, siruntu ka, natanai ka, makkada magi ro masigi e, na makkala mega janna. Dari engka masigi tallima janna. Engka toi yolo, engka toi monri. Metui ta masigi, Pak, maka gajang. Ja pakkatobba kapa iye. Pak, engka toje tu pakkatobba maka tengnga nappa selesai. Katellu tai, katellu-tellu depa napaja. Iya. Ja paccarama na iya nataro memang ni malessi. Makanya waktu-waktu istimewa, aja tasalai masigi ko depa namasiang supaya malomo dalle kata urusu. Dalam ilmu hikmah begitu. Iya. Jadi itu makkokko apa e, mega ni wita langgar, ini yang terakhir. Mega ni wita langgar ero ilmu hikmah, de je ro napahangi. Makkedai Nabitta, "Iyako macella'i matanna essoe, suro maneng wija-wijammu tamai laleng bolae, ajana naccule saliweng, tutu'i tange'mu ko macella'ni matanna essoe melo labu, apa okkoni tu onroanna jingnge massu." Naiya nak monre makkokkoe nappani ame labu matanna essoe, nappani massu masselfie, sunset gare. Setang. Yang kedua, nattengi Nabitta ipake pakeangnge kongka sope, iyanatu ampai Nabitta kongka sabbo pakeanna teppa najai. Iyatu sia makkokkoe anak muda siba anak dara magi anak pe sope-sope sulara'na. Sulara lepi sabbo-sabbo uttuna. Sope panna. Sope memang je nielli. Na padahal nattenna Nabitta ipake anu sope, apa dena memang madeceng pakkalinongnge. Ko to pake anu sope. Na iya nak darae makkokkoe nappani asope, agaga nappani napuji napake. Engka to tau matoa kacio-cio. Sope ni uttuna sulara'na to lia moparo napake aja. Dena memang madeceng pakkalinongnge. Dena memang madeceng, itu masuk di kalam hikmah itu. Termasuk itu ko to manre dena wedding maliweng itu lima la yolo. Engka bale ko engka manu okoro, pada eskavator lima la maliweng mako. Kato to manre mako tu. De. Iye, magai nasaba iya ko maliweng mako makkada murusu padalle'mu nappa wedding mulolongeng. Tapi iya ko ko yolomu muala, tauwe murusu ka ko dalle'mu. Jadi itu untuk ampe itu matotta riolo peribaki. Kong ketamunna apa wedding iputara. Ya, dena nattekka lima. Kapo tu to, buh, maka bila limanna pada bekko. Iya, makkunrai itu ko majjello iya, te tu pake pajjello'na, indo limanna mi suro pake. Majakai nyawana najello iya anakna sibettu tu lokko atinna, mancaji paddoangeng. Pa tu makkunrai bettu tu paddoangenna de gallau. Iyo porone maderri mo tasakka-sakka. Tu makkunrai pai majjello indo limanna, makkeada tu indo limanna. Napake. Manre makkunrai de nawedding nabukka timunna ko makkemi itutu. Sumpanna mi dalam. De nakedo iya timue he. Iya, supaya botting paru ilakkaina matterru e. Nge, pa tu timunna ro makkunrai ase e ko natutu mui ko manre namo timu riawana rapat to. Makkiro maksudna. Engka apa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. Wah, de nakua itu. Jadi itu ilmu hikmah. Makanya yang magi nyaseng ilmu hikmah, iyanatu nalaranganna makkadami pemmali, de nakkada haram. Jadi iya ko makkada te pemmali berarti larangan ilmu hikmah. Makkada iya ko mupigau'i, de mumadosa, cuma napangaruhi kehidupanmu. Iyanatu nakkada pemmali sanre podo pintue, engka metto ko kitab Imam Sarnuji, magai, nakunrui dalle'e, yallullukeng anu pakewe nakunrui dalle'e. Itu ilmu hikmah. Engka metto ulamana khusus makkero, termasuk Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iyanatu ampe to matotta riolo, gapa pemmalinna. Itu, de nawedding massarri ko wenni, engka memang to naggurui, engka. Umabbaca mana, mabbaca mana, nappo lolonga makkeda iya maneng na biasa to matotta riolo nampara makkeda pemmali ni pasiluta-luta. Itu, jadi itu. De namarigaga, demi nanumi to panrita, nalemi makkeda, ini larangannya bukan haram, tapi disebut pamali. Iya ko pikki, larangannya haram atau dimakruhkan. Kalau bertolak belakang, istilahnya sibalikanna sunnah. Jadi, aja namagampang pake kalimat bid'ah. Tapake kalimat makruh atau haram. Apa ko makkedaki bid'ah, cappa'na naraka. Iya ko makkedai makruh, de natama ranaka. Jadi ko makkeda iya ko tame masigi e naje atau tatapala yolo sunnah, iya ko aji abiota makruh asenna. Apa sibalikanna tu sunnah, Pak, makruh. Meki manre na lima abiota tapake manre, makruh itu. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Jadi sibalikanna tu sunnah, Pak, makruh. Meki matinro de tajjenne, makerru iya tu, apa sunnana jenne ki jolo. Meloki berhubungan, ajjenne ki jolo. Mega apa to mabbuta taru, mabbilang melomi. Itu, iyanatu ampai berhubungan itu natoro agama itu, nattengi Nabi itu sebelum berwudu. Maka berwudu sebaiknya. Tapi jadi ko de tajjenne, makerro. Pak sunnahnya berwudu. Meki mattoba ajjenne ki supaya ro kanukui laga ko takkalewe dalam keadaan suci. Itu cuma iya ko wanita halangan haid, ya tettosi majjenne karena wudu adalah ibadah, sedangkan orang haid itu ndak bisa pakai. Jadi idi makkunrai ko halangan aja tajjenne, melo matinro majjenne aja, pajapi halangan tajjenne. Karena berwudu itu bersuci. Naiya tau halangangnge de mempacci. Makkiro, jadi pakatu tu makkunrai nasa, tu majjenne banare aja. Dimakruhkan mendekati haram kalau Imam Syafi'i. Bahkan ada pendapat lain mengatakan haram. Yokoro anewe dalam keadaan junub, den marigaga. Magi ni suroki majjenne ko to melo berhubungan. Cakkaruddu kammai baineta, na berhubungangi, na takko monro dara, matengnga tu mabbicara bija-bijai. 7 tau dalle ko mabbicarai, malemma-lemma to buku-bukunna tu. Malemma-lemma maneng alena, de namakanja pertumbuhan tulanna. Narekko tau cakkaruddu berhubungan, iya nengka anak 7 taunni natuli makkedani, "Amma, appa, lanro cakkaruddu iya tu." Iyana tu. Jadi iyana tu nakkeda hati-hati, tapi tomatoae kaddena. Anak maloloe mani. Jadi iyaro ajjenneki. Itu nana tu namega, mega wita ko kitab hikmah, Pak, biasa ro guru-guru, oh, yang kemana ni anak pemalengi. Cakkaruddu ka jong berhubungan nasaba metta tu nappa mabbicara wijammu. Yang kedua, muteddu bainemu berhubungan, pas pura berhubungan langsung matinro, temmajjenne, temmaga, okko ditu namaderri mate laleng pettang anak. Maliwasengngi na to berhubungan, pallasang anak. To massola da bantai. Itu. Jadi makanja metto pa keadaangnge. Itu. Jadi ya empe makkeda aja na sembarang menre. Makanjaki. Itu. Mangoto lagi tena tau cakkaruddu menre menari tania pintu nola. Apalagi ko berhubungan. Jadi kemana tu? Iyana tu ampai banyak termasuk imangnge tu imangnge. Pak, iya tu imangnge yaleng keistimewaan millau doangeng isa'na kampong, empa yaseng imang. Millau doangeng. Jadi imangnge aja na tuli doa sendiri, aja tuli ni pada ro ka Allahumma ajirna. Itu ro, tillau doangeng isa'na kampong aja ni ya bahadere mabbere jama, cedde ladda ni tu ko mabbere jama, emba tillau doangeng, illau doangeng maneng isa'na kampong. Iya tabaca Allahumma ajirna, tapacco maneng aja takal Allahumma ajirni. Pangka to tu imang makkedani Allahumma ajirni, alena ba mettama suruga, imakkunru iya tu. Itu apa engka maneng tu tau matoae, Allahumma ajirna. Iya ko tania makmutta ta tillau doangeng, Allahumma ajirna, indo'ta, ambo'ta, silessuretta. Makanya jangan pakai Allahumma ajirni, pakai Allahumma ajirna. Nasaba engka dalilena, qu anfusakum wa ahlikum nara, jagai alemu sibawa keluargamu dari api neraka. Nah, itu Allahumma ajirna, makkeda neraka podang Nabitta, iya ko nabacamui umma'mu Muhammad akkatellu atau kapitu, iya tutu'i pintukku na de natama. Engka tu pallaca'na pintuna neraka. Jadi, makkeda neraka, iya ko munabaca, lau tutu pintukku na de natama. Itu ampai makunru tongengngi ko de tatama suruga. Itu nangka napaddoangengngi. Terutama pabbangnge, Pak. Kamogi je pabbangnge koe? Alhamdulillah. Dega cawega palanna pabbangnge. Engka haddesa dalam riwayat Al-Hakim, makkeda iya tu ko bangngi te sininna ro mangkalingengngi baik anu marakko, anu marica, itu yang beristighfar di hadapan Allah memohonkan ampun orang yang azan. Tu barakka'na pabbangnge, Pak. Iyatu ampai yolo itu tama suruga pabbangnge matu. Madeccau topa tu lampe allonna ko haddesae. Jaji matanra tu pabbangnge deccau lampe allonna. Nappani engka onroanna ko suruga ilaleng matanre nonroi. Magi na matanre pabbangnge nasaba dega pabbang terlambat. Dia tu ga pabbang pura pi batai nangka. Yo po imangnge maderri mai pikka matai nangka lolo. Itu. Iyana tu ampai mattajeng wettu. Jadi di pabbangnge luar biasa. Iya, barakka loppo iya tu bangnge dan itu yang paling banyak mendoakan itu muazzin. Jadi sukkuruki Pak jama-jama marejji itu bangnge. Iya tu ampai ko masigi, Pak, makanya ko mega-ega pabbang, aganna itellu supaya mega-ega tu tama suruga. To, jadi iya, aganna itellu. Jadi menyameng tu nyawana. Engka bolana ko suruga. Iya. Pak de toga Pak badde nasempajang ni. Iya, de gaga. Iya, nappa ni ko salai banna de to na to manoko. Iya tu ampai iya koi masalah, puah, tappa makkeda, itu ko pabbang sala makkeda, lesei. Jadi manyameng itu bangnge na mancaji imangnge. Kene wedding ipilih, Pak, lebih remi mancaji pabbangnge na mancaji imang. Iya. Tapi ya ko tamani masigi penutup, tamani masigi e, memakmurkan masjid, insya Allah jamin. Apalagi itu massumbang, luar biasa. Tapi namo de nalongko mellau masigi ko massumbang, Pak, engka to bolana ko suruga. Aja takkeda, de nengka nassempajang yanu, ko engka tau de nassempajang na tuli massumbang mo ko masigi, Pak, engka bolana ko suruga. Namo de nassempajang, de mi natama. Ya kibuareng mi bola. Sabbara ko, Pak, de gaga goncina mubolai. Ya, ya. Jadi upasangi jaga silaturahmi, aja na to sisala-sala, tetap hanya karena perbedaan pendapat kadang kita to siabbokoreng aja. Apalagi caleg macawe, Pak, aja na pada tapitteni caleg ta makanja. Kega tasa makanja, tapitteni. Aja na tapasa tamakkeda majaya anu aja. Tapitte makanja. Apa iya tu ko makkeda majaya makanja, iya pabbalu sampo mi itu. Tapi aja to sina melo pi waja napa itu pitte. Pak mega to tu caleg tuli mabbere ni golla kessi, mabbere ni aga. Aja, kongka nalengi tapada bani kada bawani to kasi-asi aja nenek ngoleng kamu ya golla kessiku. Pak iya ko tanre tu, tapi de tamadosa tu, de namadosa. Makkeda gamaki kongka caleg massogo namo 100 sebbu, 200 sebbu, 1 juta nabbere, de namadosa. Ko talai, de namadosa. Iya tu tau mabbere de tu namadosa, tamami ranaka. Tamakkadami haddesa ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Pak iko madosa wedding toba, iya ko naraka de ga tobana. Api naraka pabbissai. Makkiro. Jadi di mani ko engka meki tama naranaka magampang, alabani ko engka bawangi. Jadi itu caleg sitonganna nantarakangi gonci tama ranaka ko nabawangi lipa. Na de to je nangka buita caleg bawa lipa soli. Lipa sempo tomi. Nappa katelli pake nakiki. Lo pokoknya HBS nabawangi. Wah, manyamessa. Iya, jadi de ga tongka'na tu Pak cappu bawang matu. Iya, iya. Pada termasuk tim sukses ya. Pak de tu ga cidi jama-jamang okko lino makanja ladde, Pak. Sukses matteru tim sukses. Pak namui kala punggawana sukses toh. Pak tetap engka tawana. Iya, tapi de to gaga ka. Ya ko engka tersinggung memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.